Тұңғыш рет облыстық Көкше телеарнасында Асар әлеуметтік телевизиялық жобасы. Құрметті телекөрермендер, қала тұрғындары мен қонақтары, сіздерді қайырымдылық акциясынан қалыс қалмауға шақырамыз. Асар телемарафоны мұқтаж жандарға көмекке келеді. Жабырқау жандардың жайдарлы жүзін көргіңіз келсе, көмек қолын бірге ұсынайық. Асар жасауға ат салсамын деушілерді Көкшетау қаласы Куйбышев көшесі 19-ші үйде орналасқан Көкше телеарнасының редакциясына хабарласуларын сұраймыз. Байланыс нөмірлері 8-716-2-43-50. 8-705-168-27-25, 8-701-222-65-50. Көкше телеарнасының ресми сайты kokshetau.tv.kz. Электрондық пошта мекенжайы asar.kokshe@mail.ru. Впервые на областном телеканале Кокше стартует социально-телевизионный благотворительный проект «Асар». Уважаемые телезрители, мы приглашаем вас принять участие в этом большом деле, оказать посильную материальную или финансовую помощь всем, кто остро нуждается в поддержке. Не оставайтесь в стороне, творите добро вместе с нами. Все, кто хочет помочь, обращайтесь в редакцию областного телеканала Кокше, город Кокшетау, улица Куйбышева, дом 19. Контактные номера 8-716-2-40-23-50, 8-705-168-27-25, 8-701-222-65-50. Официальный сайт телеканала Кокше – kokshetau.tv.kz. Адрес электронной почты – asar.kokshe@mail.ru.